A tyž Markus, ja zasłużyła swobodu, że sme woprawdzie prawa, hej, než kerci spyta, to sapsy czynić, bez niemskiej rady, hej, bez sapskiej rady, jako po niemska, ta kerci, also moja dżoka. A ta je to pod, myśmy to przed sobą czynili tak, myśmy prali od septembra, a czy decembra to spytamy. Gdyż ona potem trada, a to co, potem je jeszcze chwilę, ju przesadzić do niemskiej rady. A sapszy nauczny stodla, ale do niemskiej potem, hej. A Dorothea je przez to, że ona 10 szulerię nasz miała. Każdy szulerce, a właśnie tymaj dwimaj, Leimer, Matthiasom, a moje dżulce, hitch a ladać, że się ona sapscy prawa hat, że ona nikak wiesz, to ma ona czynić. A potem pomała, ale też sapscy, a potem a z pokazkami a tak dalej. A myśmy na końcu prali w decembru, hej, ona nicht ostane. No, a runie tak sme to pola Julie činili, dokiž ta B sapština nič on lepšie. Naš Johannes je tež B sapština. Vele mojich sobošuler, ki su ze mnou B mieli, vož Wienerec, to byše šahište B, hej. My nesme biologiju sapsce mieli, aber tak nič, ja som to som sapsce podawać, to je nič druhé. Ale my sme to šahište nemce mieli, ja sapština jako sapštinu.